Сага телевидениетігәрі саңа айар жыл, саңа берилер, саңа қардылар. Күн ақсын туғалақ сүбе, олы қара солықтырын үріті бүгін береге. Бұлчуд мүтчіргеннен сұрытын, олы қок өстір арас түгеннері үйден кепсәнігер керексен. Саха телевидениетін арадетін ұтатчылара ойырға омыннақ сұрыларын бірде бірге реалити шоуға көрек күт. Өтчет көрдөк тетімне қоңнюта көрчек шоу береге бәдін сақсын әгіне сәргәксі дейгі. Өрібіл күндерге күйістәк бұғы әрчімнәк бастың бұрайыққа бұғарылыға. Оны тағынан кейхақсын кетәхәр, сақалы сериаллар жиығып, маңы өлдіптіра бұл ұқтыра. Саңа аяр жылы сағалы бұт, саңа сырдық сағағы арыя бұт. Бейгеннен бірге болың.